tym bardziej cieszymy się, że dożynki miejskie przypadają dzisiaj w naszej wspólnocie parafialnej. W tym kościele, który przeżywa 80 lat poświęcenia, 50 lat konsekracji. Tym bardziej jesteśmy wdzięczni Bogu, że możemy dzisiaj razem z wami, drodzy rolnicy, działkowcy, wszyscy ludzie, którzy kochacie ziemię, którzy jej służycie, którzy wiele potu dla tej ziemi swych ofiarujecie, aby ta ziemia zawsze przynosiła plon, aby, jak mówimy, nigdy na tej ziemi nie zabrakło nam chleba powszedniego. Dlatego z wdzięcznością przynieśliście do świątyni owoce ziemi i pracy waszej z polach i z waszych ogrodach. Prośmy Boga teraz, aby je pobłogosławił i nagrodził trud pracujących. Prośmy w wspólnej modlitwie. Wszechmogący Boże, najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię i wydobywać z niej coraz to nowe plony. Ty poleciłeś synom narodu wybranego przynosić do kapłanów owoce ziemi i snopy zebranego zboża. Przyjmij dziękczynienie za tegoroczne plony i pobłogosław przyniesione tu dary. Korony żniwne, owoce, warzywa. Spraw, Panie, by nie zabrakło nikomu w tym roku pożywienia. Wspomagaj swoją łaską wszystkich, którzy pracowali na roli. A nas naucz dzielić się Twoimi darami z każdym, kto będzie w niedostatku. A w podczesnym życiu niech nas, nosących pełne naręcze dobrych uczynków, przedstawi Tobie Najświętsza Dziewica Maryja, najdoskonalszy owoc ziemi, abyśmy zasłużyli na przyjęcie do wiecznego szczęścia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Teraz wejdziemy w kroki naszej świątyni, aby samemu Bogu w pełni wdzięczności podziękować za tegoroczny rok wytężonej pracy, na pewno niełatwej pracy rolniczej, bo ten rok doświadczył nas wieloma niezwykłymi zjawiskami natury. Dlatego tym bardziej z wielką wdzięcznością ofiarujmy te wszystkie dary, plony ziemi samemu Bogu, aby Bóg je pobłogosławił, aby tych plonów ziemi nikomu nigdy nie zabrakło. Chleba powszedniego daj nam na każdy dzień, na każdą nasz chwilę tu ziemskiego bytowania.
Proszę, Szarolotki. Mundurowi też. Mundurowi.